i pytają go serdecznie, gdzie był i co znów porabia. Opowiedział im dokładnie, mądrze, jak to miał w zwyczaju. I tak skończył. Wszędzie dobrze, lecz najlepiej w własnym kraju. Już gazety ogłaszają literami czerwonymi. Sławny kozioł pan Matołek dziś do naszej wrócił ziemi. Świat jest śliczny, więc Matołek kwiateczkami stroi rogi. Potem beczy, woła, trąbi. Kaczki z drogi, gęsi z drogi. Ej, Matołku, bądź ostrożny. Woła nań Różyczka Dzika, ale auto długą drogę jak makaron wciąż połyka. Wtem Matołek zwietrzył zapach. Gdzieś tu blisko pieką ciasto. I w tej chwili wśród zieleni jakieś miłe ujrzał miasto. Czas odpocząć, rzekł do siebie i zakręcił nagle w lewo. Wtem trach, bęc, ach i bęc znowu. Automobil wpadł na drzewo. O nieszczęście, o rozpaczy, straszna się okropność stała. Automobil się rozleciał, jedna trąba tylko cała. Świat się wydał koziołkowi taki czarny jak atrament, gdy pomyślał. Ej, Matołku, napisz teraz swój testament. Biegną ludzie z wielkim krzykiem poprzez łąki i przez niwy, a Matołek grzecznie pyta. Czy ja jestem już nieżywy? Potem mówi. Gdzie ja jestem? Niech mi który z panów powie. Wtedy rzekł mu jakiś grubas. Jesteś w sławnym Pacanowie. Nagle kozioł połamaniec skoczył w górę tak ogniście i zabeczał tak straszliwie, że się z drzew sypnęły liście. Wie już każdy w sławnym mieście, czy to bogacz, czy pachołek, że do miasta bram się zbliża ukochany nasz Matołek. Triumfalnie gra muzyka, kwiaty śliczne sypią panie, a pan burmistrz pięknie pyta. Czego żądasz, cny młodzianie? Kozioł wszedł na podwyższenie i zawołał. Pacanowie podkuwają nawet kozy, więc podkujcie mnie, panowie. Śmiech niezmierny się rozlega. Burmistrz się z radości tarza. Kozioł wariat! Zakrzyknęli. Wołać tu weterynarza! Wtem się zbliża pan profesor i tak mówi. Próżne żale, w Pacanowie kóz nie kują, lecz się kozy zwą kowale. Jest tu kowal Maciej Koza, Jan i Wojciech, dwaj bratowie. Stąd na świecie powiadają, kują kozy w Pacanowie. Jęknął kozioł i tak płacze. Jakiś to Matołek ze mnie. Tyle wycierpiałem trudów i to wszystko nadaremnie. Wtedy jeden stary człowiek dłoń na głowie mu położył i rzekł. Po co ci odmiany? Tak żyj, jak cię Pan Bóg stworzył. Tak, Matołku. Mówią ludzie. Bądź wesoły i radosny. Ciesz się słońcem i pogodą. Ciesz się z kwiatów, ciesz się z wiosny. Patrz, jak ślicznie w naszej Polsce. Jak cudownie słońce świeci. Machnij łapą na podkowy, bo cię wszystkie wielbią dzieci. Myślał kozioł długą chwilę. Potem rzekł udobruchany. Dobra nasza, hej panienki, choć bez podków, dalej w tany. Tańczył z panną Kowalówną, córką kozy, pana Jana. Śpiewał ślicznie i wesoło. Hasał do samego rana. Śmiej się koziołeczku, tańcz i raduj się co siły. Bardzośmy cię pokochali, boś był dobry,
boś był miły. A gdy które z polskich dzieci koziołeczka ujrzy z bliska, niech serdecznie go pozdrowi i radośnie go uściska.